Пу чыл піс улуғ тоғыс апарғабыс, Нина Семёновнанаң хада, я, устағҷызынаң хада. И мин сағынчам, пу пістің палғалыс анаң андар тилер, узарадылар. Аннаңар даа мин сӧс пирчем Нина Семёновнаға. Чоным, алғыс ползын мындағ тынағ аразындағы, муң-чох кӱннер аразында килгеннеріңерге, я. Піс «Ине тілі» халых пірігізінің хоостыра азых чечеме лекторий иртіргебіс. Пастағы сезонны тоос салғабыс, февральдаң майға читіре. Я, пістің пастағы ӱзінҷі субботада хакас тілінің наукаға чарыдылған, аймах пасха чонның культуразына чарыдылған хакас тілінің лекторийлер иртірчебіс. Аннаңар тынағ кӱннері узун пілдіріп парғанда, мин Марина Леонидовнаны Юрий Петрович пазох тибіредіп тоғазығ идерлер тіпче, я. Юрий Петрович мында кӧзідіг сур салтыр, фильм сур салтыр, я. «Отныне мы хакасы» тіп. Аннаңар Юрий Петровичтің, хайди чоохтирға, сағызы хоостыра, я, «Ине тілі», піс пазох пӱӱн сірерні чыып, анзын чоохтазарға сағынып алғабыс, я. Мин сағынчам, прайзының кӧңніне кірер, я. Ну, Юрий Петровичтің чоохтанҷаң чоохтары полар ох, наверное, я. Сентябрьдең сығара пазох піс ікінҷі сезонын асчабыс, я. Сентябрь, октябрь пістің, мин алдынҷа хығыр салғанчам кізілерні че. Прай чарыдылар хакас фольклорына. ХакНИАЛИ-ның идӧк 75 чазына чарыдылған аймах пасха наука лекторийі полар пістің. Аннаңар идӧк сірерні прайзын хығырчам. Пастағы паза ӱзінҷі субботада 3 часта. Расписание, тоғынҷаң тузыбыс пістің алыспинча, аннаңар киліңер. Тынаныңар, истіңер, паза таныстарыңны хығырыңар, чииттерні хығырыңар. Олег Петрович, сірерге, я? Изеннер прайзына. Ну, пастағызын мин чоохтап пирерге. Амды піс хакаспыс. Сынап чоохтаза, ол ат хакас, хайди Игорь Леонидович тіпче, ол хаҷанох полған пістің. И піс аны хайди полза айландыр полғабыс, нандыра ол атты. Ну, мында кӧп таластар пар, мин істес кӧрербін мыны, ниме ӱчӱн таластар. И хайди пістің адалғаны, ну, хайдағ даа полза, піс ам хакаспыс. Сейчас пістің республика пар, пістің постарыбыстың. Аннаңар, и ол танығлығ, ікінҷі съезд пістің танығлығ полған, 1918 чылда. И аны пістің сағыста халарға кирек. Пу, мин, улуғ нимес документальный игровой адасчам. Анда, ниме, ну, чоохтаза, минің опыт чоғыл кинолар суурарға. Пу пастағы минің хайдағ опыт, хайди даа кӱстенчем, аннаңар кӧп читпес айлар пар пу. И, сынап чоохтаза, минің режиссёр чох полған. Мин и анда араласхам, и позым, хайди позым, пір ле кӧрзем, сынап чоохтаза. Сынап чоохтаза, режиссёр читкен мағаа, чахсы режиссёр, и пасха кӧріс идӧк читкен. И ниме. Аннаңар че, хайдағ даа полза, ниме, кӱстеніс полған. Мин сағынчам пастағында, вот мин ирткен чылда, 17 чылда, ниме, кӧмес, 18 чылда, я, ниме, Степан Дмитриевичтең ара передача иткем. И мин сынап чоохтаза, мурсым полғам ол кізіге. Ну, поғдағ полғам. Сағынчам, мындағ кізі, Степан Дмитриевич, улуғ кізі, и чуртазын пир салған. Олар пілгеннер же, ноймаға парчалар. То есть, ниме олардаң полар. Че андағ даа полза, олар чуртас пир салғаннар. И мин сағынчам, андағ кізінің ара сурығ итсе, мин сағынчам, мин аны чоохтазам, мағаа прайзы полыс пирер. Че сынап таа андағ полбаан. Ну, палғалысым че, мин сағынчам, мағаа сағыс итсем, мағаа прайзы полыс пирер. Че сынап таа андағ, сынап че, син андағ ахча ит полғазың. Пир, мин че, ниме, хайди полған. Сынап ахча пиргеннер 300 муң, ну, улуғ хомзынысха, мин хайди оңнап алғам. Пасха организацияны сурарға, ниме. Сынап чоохтаза, вот 300 муң, 200 муң сразу минің арта салған. Олар чылдыр син чох, саң апарсаң пирген. И ниме, и алған. И халған, мин тіпчем, так, сірер мағаа артыс пиріңер, вот, читіген, ол мында улуғ алғазым, читірчем читігенге, что олар кӧмес ниме тіскеннер, что олар удур парғаннар. И ниме, сценарий хоостыра мағаа Андрей Яковлевич Асочаков полыс пирген. Улуғ алғазым, мин читірчем, пастағызын ол Виктория Кимовна, мин аны хығырғам, мин че киліп полбаан, ол осхас. Ол мин ағаа чоохтап пиргем, ол теен полыс пиріп, сидіксін чоғыл. И ікінҷізі Владимир Михайлович Зиминге. Хой суриға, пістің тадарларда чӧргем, вот, ну, фильмге че хой. Пістер андағ кӧп сӧс че, кем сурын чӧрче. Мин че, так мин фильм сурчам, андағ че. То есть андағ. И мин хайди-да одырчам, то есть пос кізілерге чох, ача тастап. Владимир Михайловичха тоғасхам, че так и так, проблема чоғыл че, пирем. Всё, то есть кізі хайдағ, ну, кізінің ниме иткені. И идӧк улуғ алғызым сағынчам читірерге Тамара Чустееваға, улуғ алғызым, то есть, мин сурынғам оларға и Сергей Трофимович Чарковха. Оларға чоохтапчам, так это, ну, чын фильм суурчам, андағ-андағ. Пірдее ікінҷілебин, сразу килгеннер, олар улуғ алғыс. Ну, мин сағынчам, пастирға чарир, я, чарир, артых нимес пастирға. Амох пастозыхтар, кӧр полыстар, анаң ниме, тоже постарының кӧзідіглерін чоохтап пирерлер, хайзы номер. Чарир, я, ӱзӱрібізерге. Хакастар, кемнер олар аспас? Хайдаң килген чон? Халғанҷы туста пу ат ибіре кӧп таластар парча. Кем піс, хакастар алай татарлар, тайылығ кӧрерлер килденезер. Хакастар, пос аттары татарлар. Мының алнында мин суғдағы, ағбандағы, ачых турадағы татарлар тіп адалҷаңнар. Россиядағы тӱрк тілліг чоннарның пірсі. Сібірнің алтынзархы чирлерінде хакас мин суғ ойында чуртапча. Хакастар мал тудып чуртапчатхан чон полза даа, че мал соонҷа кӧп чӧрбинчелер. Чайғызын малларны олар чайлағға, ӧӧнінде тайға чирде тутчалар, хысхызын нандыра чазыда айландырчалар. Че хайдаң килген ол сӧс? Летописи отмечают, что местное население, которое в летописях называется беньлин, смешалось с пришлыми. Ну, будем говорить, хакасоязычными, что ли, с тюрками не путать, хотя хакасский язык тюркский был. Но прямые, несущие протохакасский язык или древний хакасский язык люди, которые назывались кыргызы, китайцы передавали как гиньгу, они были сюда переселены гуннами в виде военной администрации, которые должны были выполнять волю гуннского владыки. И вот летопись пишет, когда гиньгуны смешались с динлинами, они стали называть себя хакасами. Цитирую практически. То есть имя хакас появилось у нового народа, который произошёл от смешения древних жителей этой земли с вновь впервые пришедшим сюда тюркоязычным населением. Пістің чон тӧстелгеннең пос хазна полған. Пурунғы хакас хазназы Иртіс суғнаң пасти Пай кӧлге теере орныххан. Ол тустағы пічіктерні Уба кӧргеннерде таап аларға чарир. Моолларның чааласхан соонда ол пічік чіт парған. Аның орнына ойрат пічік килген. Иди Иренек хан Ах ханға ойрат пічиинең пічік пасхан. 1703 чылда пістің чир Россия хазнаа кір парған. Хаҷан даа пір чылны ырай чарат тартханнар. Пістің чол, ниме, административный реформаның кір парыбысхан пасха уездтарзар алдыра, ӱс уезд алнынзар кір парыбысхабыс. Анаң пу ікі губернияға піс кір парыбысхабыс. Пістің чонны прай піди ниме, административно тіпчезің, прай ниме, чарыбысханнар, чарыбысханнар. Сағынғаннар, ниме, пу чон паза чуртазыннар хада. Пу чон паза мындағ улуғ хазна ит полбазыннар. Пістің хада иди матап чааласханнар 100 чыл паза. А пісті оларны ниме кирек піди прай чарыбызарға. Аттары даа халбазын тіп сағынғаннар ниме. Чочынғаннар, вот, ниме, чочынған нимезі, пістің чонның халған, ниме, прай 18 век, 19 век, 20 век. Читкен 1917 чыл. Ол чыл Палдыста алызығ алады. Азығ айында Ах ханның ӱлгӱзі тоозыл турған. Ӱлгӱде идінҷек прайлар. Амды тоғазығлар, чыылығлар, чоохтазығлар хорғыс чох иртерге чарир полған. Ол ох туста Россиядағы кизек чоннарның пос чирі ӱчӱн кӱрезіг пасталча. 1917 чылда кӧрік айның 3-ҷі кӱнінде «Нин сол» газетазында пастағы хакас хабарҷы Филипп Рашковтың статьязы сыхча. Ах ханның ӱлгӱзі кизек чонға чабал ӧй-іҷе полған. Пос кирексіністеріңе чарыл